sot kipanan aloi. Oh, khatvei beh mu thei hileng. Khatvei beh nang namu leng. Leiset a hoi jouse sangin. Ajat jat nang nahoi jo. Kipeng kate, kipeng kate, amen. Nangma toh chengkhom dingin, amen. Kipeng kate, kipeng kate. Nangma toh chengkhom dingin. Oh, semhoi in kasem nahi. Ka lhagao huhhing in lang. Ka chim tauve thima um hi. Hung vah in van vah loupi. Na hung vah teng, na hung vah teng. Amen. Ka lungsung kipana ding. Na hung vah teng, na hung vah teng. Ka lungsung kipana ding. Hallelujah. Amen. Kum le lha akim jinge, mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Kum le lha akim, ka nop lai nikho jong hi. Ni em hoi le hi leiset pa hi. Ka dingin lungdon le kana gam ahi. Oh, ka tonsot khopi le galmuna. Lhatdam te lenna gam chu ka ngai ngei e. Lungdonna le lhaleng vaina, amen. A um tapoi, kana ogin talou. Ka nop lai nikho akim. Noi leiset pa hoi jong hi. Leinopna pon bangin chul kit se. Pah bang pahna tonsot gam ka ngai ngei e. Oh, ka tonsot khopi le galmuna. Lhatdam te lenna gam chu ka ngai ngei e. Lungdonna le lhaleng vaina. A um tapoi, kana ogin talou, amen. Hi leiset lungdonna le muthim in eikhang kim ve. Ka lenna gamthip le ka mauna. Pela lungset te toh lenkhom ka nom e. Oh, ka tonsot khopi le galmuna. Amen. Lhatdam te lenna gam chu ka ngai ngei e. Lungdonna le lhaleng vaina. A um tapoi, kana ogin talou. Ei nem in lang o Pakai. Genthei lengvaicha kahi. Nei puijin. Galpi le galbona. Lhatamte lenna gam chu ka ngai ngei se. Lungdonna le lhaleng vaina a um tapoi, kana oging talou. Hallelujah. Kum le lha akim jing e. Ka nop lai nikho jong hi. Mi em hoi le hi leiset pa hi. Ka dingin lungdon le kana gam ahi. Amen. Oh, ka tonsot khopi le galbona. Lhatamte lenna gam chu ka ngai ngei e. Lungdonna le lhaleng vaina a um tapoi, kana oging talou. Ka nop lai nikho akim. Noi leiset pa hoi jong hi. Lei nopna pon bangin chul kit se ahi. Pah bang pahna tonsot gam ka ngai ngei e. Oh, ka tonsot khopi le galbona. Lhatamte lenna gam chu ka ngai ngei e. Lungdonna le lhaleng vaina a um tapoi, kana oging talou. Hi leiset lungdonna le muthim in eikhang kimvel. Ka lenna gamthip le ka mauna. Pela lungsette toh lenkhom ka nom e. Amen. Oh, ka tonsot khopi le galbona. ngaina aum tapoi, kana oging talou. Hallelujah. Kum le lha akim jinge. Kanop lai nikho jong hi, ni em hoi le hi leiset pa hi. Kadingin lungdon le kana gam ahi. O, katonsot khopi le galmona. Hallelujah. Lhatamte lenna gam chu kangai ngeiye. Lungdonna le lhaleng vaina aum tapoi, kana oging talou. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Masan online a hung pang ho jouse le, amun a taona hung kalsong nu le pa, u le nao ti ho jouse, ibonchauvin nikho pha, nikho pha imu sah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Hallelujah! Amen! Kipa umin, tuni kho jong Pathen in damna eipeuvin, amaicham phung bel a lhagao mei tia inam pumpi uva dinga Pathen henga ingaichat u thum thei dinga phat hoi phat pha eimusah u Hatchungnung Pathen avel velin thangvahna eipeuvin. Tuna ikimanchahna diu chomcha iphongdoh kating. Taona ilamkaipeh diu hi Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigo hi Pu Ngulkhomang akhatna hung hintin. Chule anina hi Nungah Chongneo hung hi ding ahin. Athumna Nu Thethem hung hi ding ahin. Nu Thethem hi Pastor Thangneo in phat ahin lah tengle aman phante ti phat phat ahin kou dinga ini koi diu ahin. Pu Ngulkhomang le Nungah Chongneo gonsa nom din jong kahin hetsah in ahi. Bible chang khat le ni hin simdoh inge. Jeremiah bung 32 chang 27. Vetan, keima Pakai, tahsa hing jouse dinga Pathen chu kahi. Kei dinga thil ipi ahahsa um am? Psalm number 124, chang 8na. Eiho panpi ding chu van le leiset sempa Pakai mina bou aum jinge. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen lang. Tuni chana hi Pathen in eipanpi jeh uva, hichana lungmong le lhamonga Pathen ihou thei uva, gal le tol ahung umdoh jongle, lethip jiji a, hiche Pathen gal ahi tia photchenna ahi. Chule mipite het dinga kahin seinom chu, mobile le sum le pai tiho ilah uva hi isei bang uva chu, khamtheina ne ho hin jum le ja jong ahet talou ahin. Eiho lah a hi taona mang dan a hung kilep mai lah uva tou jong aum jin na. Koi hi koi ham ti lamkai ho, chule usher hon akihepon, hijeh chun eima eima thil, eima eima bag, eima eima inei ho hi, ana kichin tuh mute ti chu avel vel a kahin hetsah u hintin. Chule tulai idinmun u hi, Pathen lhacha thum thina natoh jeh hin, mi jouse akipunan akilaina soh kei jin. Ahile, hiche kah lah hin masanga banga chu khat khat in Pathen in eivil nau o ho hi status a kikoi a na, hung che jing lai jin, abang khat hin Pathen eivil nau hi itahsan lou le ipi ipi ham tia hi, Pathen kamsung soh Lhagao Theng thuphon ho hi iga koi jiu le, ahethem lou ijat ham khat in ale se jin. Pathen lhacha thum ho thi jeh a hung kikoi dan in ana gel kha jin na. Hijeh chun chingthei u hitin status a jong imama i post ding u le, mi suna thei ding, mi lailatna thei ding, i koi lou diu ahi. Ajeh chu saichang jong khu alen jang behseh le vacha na thei nom poi kiti ahi na. Hia chu status koi dan jong chingthei u hitin, Pathen in eipui nau ijakai hi i lungthim a i kichin uva, ahung soh ding thil ho hi taona a Pathen i bel diu hi i bol diu thupi pen ahi in. Tujingkah news chu i vetna hile, Iran a mi gup ho, akihen tang ho jong ahin lhadoh tauvin na. Taphou a jong numei ho sese ahin lhauvin, pasal ho vang hi mi 14 hi ahin lhadoh naipouve ti hi akija in, hiche a ding jong avelin taona neiu hite. Pathen in i taonau donlouvin akoi pon, hijeh chun tahsan chate ho, tunin avelin, i nam mite ho, insung mite ho, hentanga um ho jong, in lam cheh dama ahin jot theina diuvin Pathen henga taona naneiu hite. Galmuna i nam sepai ho jong, i nam gollhang ho jong, Pathen in hansanna napeh uva, chihna thepna lungthim Pathen in ijakai hetkhen themna le bol ding toh ding ho ijakai ho hetthem theina Pathen apehna diuvin, Pathen vantil adinpi jingna ding jong taona nageldoh u hite. Chule hiche lai muna taona igeldoh diuva hin, i tao jom jing diu chu, Evangelist teni ahin, Nek Robert ahin, amaho hi, i nam pumpiu lhagao mei hung kiti kongna ding le Pathen in eivilna diu muna, songkul thum a Pathen in ana koi ahin. Hiche songkul thum ho hung kitundoh jeh a eihon tunia hi, thingkhu khat khat a iga pan uva mei iti uva. I nampiu makhu ding hi, meiha tia iti uva, Beelzebul nasei banga chu, thing atama le, an chu minvah ahi ti chu na. Hiche an ahung minvah na, an hung kitundohna ding chu songkul thum chu ngai hi chu, songkul keng thum chu na. Hiche songkul keng thum ho, Pathen lhacha ho ding hin, taona ha nei nei kit u hitin, chule tohkhompi lhacha ho jong, kingailu tah, kilungkhat tah a pan alah khom jing theina din tao u hite. Nampin Pakai kouna ijahna diu hi, ina geldoh jing, i tao jing nau thupi pen in chong taona nei kit u hitin. Jing hi counseling ni 133 lhin ahi tan, eihon ibol thei pen u hi, i u i naote ho, huhhingna kicheh neilou, thi lungmonna neilou ho, huhhingna kichen tah a nei theina dingin, counseling a dingin hin pui kit u hite, i jo chan uvin. Hiche jong Pathen a lhachate ho manchah a, counseling kitup tah a chelhah theina din, taona nei u hitin. Hiche nga ti chun taona nei u hitin, taochaina hi Evangelist pa Thenmang in eineipeh u kipa um inte, taona nei tau hite. Tonsot a um jing a, hi ngailu Pakai hing jing Pathen. Tuni chan geiya ngailutna eivil uva ka nam u Pakai. Nangma mi umpina Pakai. O, pang louva, keihon imacha kabol thei umlou. Pakai nangma lungsetna jal a tuni chan geiya nangma kakou thing thei uva, nahenga taokhom a, mi hitijat ho nangma neipuikhom nalai jeh un nakom kipa thu kasei uvin ahi. Babylon gam a Shadrach, Meshach, Abednego te ho, milim anga kun lou bang uva, nangma angsunga kun thei cheh dingin ka nam pumpiu, kalung u kahei thei diuvin phatthei eiboh uvin tia katao ahi. Melma khut a kona eihuhdoh thei u koima kanei pouve, nangma u, nang bou nahi. Hijeh chun nangin kahinnau neitpi jal uva nangma Pakai Pathen thusah ahi, ho hi, Pakai katahsan uva nangma loupina hi, Pakai Pathen kamu chen thei diuvin, kataona ho lungset tah a eisanpeh diu ngaichan, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin tun Pathen vahchoi la sa dingin Pu Ngulkhomang hung masan tin. Aman chaichai le nungah Chongneuvin, aban an jom pei dingin amani phat neipiu hite. Amasan tunia Pathen vahchoi la sa dinga ihung kiminpha hi kakipah lheh jengin ahi e. Kabaiya hi Pathen vahchoi la hi ngaitah a kabol theilou jeh a hi kakijiljil vanga katheilou jeh a hi, o Pathen in jong phasah lou hinte tahi. Mang louva kaum ahitai. Jongle Pathen phasah jeh a tuna hijeh in kakipah in. Abana khat kasei nom khat. Gal kipetna chu Delhi ma ana kium ahin. Delhi ma kichai phat chun khoa in bahar a ana kium tan ahile. In bahar a kium phat in i umna kho houbung a, houbung member hina dingin DSR a kibol in, khosung a jong, nakho a khat in isim ti a, kho haosa koma, sa kiom a, houlim kinei ahin. Tuti tabang a kibol jou chun, kei chu hiche lai mun a che kahi jeh chun, committee ho loi hung kihouvin, ama hi hilai a ache kei kham ding chun committee a member, secretary pa le chairman pa chu ahin sol tauvin. Amani ahung hon in kihoulimna kanei u chun, amani chun hilai mun a sei chu amelse mama jengin. Ken jong ahipoi. Nangnin, nangin hitabang a nasei uva nangaito u chu, chuche hi mong mong le kei ipi dinga kache ding ham. Kei jong mi pengthah khat kahin, hijeh a chu kapengthah a khulai a ka Pathen ahi. Tua nahon najah u le, nahung sei ho chu ahilou beh ahi e. Chuche ding ahile hung in nangin hung ve uvin ahiuvin e. Keima mi pengthah khat kahi jeh a, houbung a kaum dingin, neive uvin nang, iham tia, pengthah tah kabah lou a kahile, chuchule kachung thu sei uve. Khovah kache vang, neisukha hih uvin. Ajeh chu amasapen a keima hi, phai a kihung lhun chun, kati, kathai jong ana in, kati akhai in, che jou lou beh kahi in, kache le tou lei lei kahi in. Khovah kakitaosah in kei jong katao kache, kache in kahile, Pathen lungset in tuin, katahsa jong kakieng hih beh in. Chuchule, kamel jong akikhe hih beh in. Tuin katahsa adam dan, imacha isumo ding umlou beh in. Neocha khat kadam uva kahi jongle Pakai, hiche hin isum a kache lou ding hitam, kati a kahile, imacha isum a umlou ba, kachena thei hi, hiche jeh chun nangho in hiva kache khu, nei jarapi hih uvin. Mi pengthah kahi neihe uvin. Houbung sunga jong mi pengthah kahi, jingkah le morning prayer in iche bom uvin, kikhopna jouse la masapen in kapang in kahi e. Iti dan a kei chu khut chilai a, che a nangho sei tabang ho loi. Chuche hoa chu che dinga nei ginchat u ham? Ahilou, ahilou kisei nahi ve. Chuche natin nahung ding u ivet diu ahi e, katia kahile, chairman pu le secretary jong ima seithei hon poi, chen jong ati hon poi, che hin jong ati tapoi. Hiti chu inusi hon in. Houbung member ho loi idong het u. Iti dan a nang khua nachena lou dinga kham a, chairman secretary ipi ti ti. Ami pengthah kihi chu ipi iti uva amani nasei hon na ham? Pathen mi kahi a, Pathen amani jong kei chu ikham hamham lou ahi e. Hiche kangaito a kahou le kakipana len in. Hiche sei ngai ti hi kalunga nou um kahin tuni in. Lamkai pu in lasa nati ahile, hiche jong hi, hiche laiya ichenau hi, ahelou ho loi khun thilha ipi ham a, aginchat mong mong u, atahsan mong mong, ahisah mong mong u ahi. Hiche jeh chun hiche laiya hi ahilou beh, kitahsan a eiho jong hi athimang kei ding, amangthah dinga iginchat uva, abang ho loi in, hi, eiho jong imo muda jeng u ahi. Ipi hijongle, Pathen mina che ihi jeh uvin, keiya kipat chun, hini he uvin nang, iumnau hi Pathen mina ahi, Pathen a ahi. Hichun kei jong, houbung ho loi in isei vangin, imacha umlouvin kache nai le, kakingaito le, kakipana alen in, houbung hon jong mi khat na eigeldoh u chu kangaito le, Pathen a kakipana khat ahi e. Kala sah ding hi, neikou ogin kajai, nangma koma ding din. Neisop thengin, dingin, nathisan lunglhai che chu, insang kati. Vaiya jong hi katham louna sot thim tan. Hung them lou maithei kahi e. Angaita kamut phat le, sana ngati a hi ana kaum le, angaitan kamut thei hih ve in, Pathen pha nasah lou khat hita ding ham tia hi kaum le, lamkai pu in, jinga vaiya sa ding hung kigong uva tina ahile, jan lah ma chun ana kahe hih in. Practice lou beh a kahin sah ding ahi e. Pathen vahchoina dingin naman nom ho ti la chun sang e. Pathen vahchoi la ngaitah tah o le baja eisahdoh peh u Pu Ngulkhomang ahin, nungah Chongneo, amani chung kipa thu isei uvin, amani jal in Pathen thangvah uvin ahi. Nu Thethem hi ajou teng le Pastor Thangneo in kou ding hitan tin. Tua hi taona item lama ina lut diu hitan, taona item eilamkai peh diu Pastor Thangneo phat ipeh diu ahin, ibonchauvin ama lemna in khutbeh ha ben na beng ti Pastor Thangneo phat ipeh te. Henge, dammo le hung lhung ding 26. Coming hilouvin akit pa 26 le hin. Tuesday ni 26. Akit hapta pa le hin ni 1000 ilhip diu ahin. Pathen in tuni chan in nikhat taona program jong thil gon bei hilou ahin. Tunia Pathen program, Pathen puihoina mong mong ichan nau. Mi tamtah in jong adia lhacha khat le ni kamchang tah jong amin jong kihe chu ahin. Nang le kisei pon tin, lhacha khat le ni in jong kum thum mong mong kivel hao hen ti loi jong um ahin. Kum thum sungin ima kisei dan kivel a phot hen ti loi jong um ahin. Pathen jal in, ihung taonau jong ahin, gal umkal jong ahin, Pakai in tunia kum thum vingveng Pathen lhagaovin gal eisatpi uvin, alhaving eiupkhum uvin, lungmong lhamong in, a-angsunga amaicham amun thenga tao jing thei in eikoi uvin. Kum khat, kum ni, kum thum chan eipui lhung pau, ipau Pathen masapen pen in thangvahna eipeh kit uve. Hia Gamaliel thempu chungnung pa in Pathen a kon ahile sumang jou pouvin ati. Mihem a kon ahile vang chun achamin hung mah thah ding ahi ati ahin. Pathen a kon mong mong ahi jeh chun tuni chan gei in ache in, tuni chan gei in akinga deh pon, atang deh pon, itao jom thei uvin ahile hiche hi adeh deh a, atahsan so chu la atahsan sa kihi tan, atahsan lou ho dinga jong kigel khamset, kigeldohna khamset ahi tan ahi. Kum thum hung val nunga Pathen in, Pathen a kon, hingjing Pathen a kon ahi, aphotchetna lah a, photchetna lenpen tah khat chung hitan, kum thum sungin atang mong mong poi, ijeh inem itile, guitan lou hela eingailu pau Pathen henga, tanti neilou hela itaonau. Tuchung gal kivah itao diu ahi tapon. Pathen natiu hiche mei hi tonsot a mit talou ding mei ahi ati hi. Hitia itao khom pat u simlouva jong, inam sung uva khang som sunga hi, itu icha hung peng ding hon jong, lhagao mei, Pathen chate, Pathen vil chate lamdan a chu ipi ham. Nikho asang sang taona mei tite ahiuve. Hallelujah. Hichu van miten jong, leiset mite in hetna ding ahitan. Hia chu hiche lhagao mei akhang akhang a iti jing diu chu ahitan. Insung uva iti jing ding u, houbung tina iti jing ding u, tunia iti bang uva, itu ichate hon jong, hiche mit theilou lhagao mei, ilamdan nau, ijat sum nau, Pathen chombeh eipui nau hiche lhagao mei hi, eihon igeldoh jing na ding uva, tu khang kihuilou khang som sunga kiti jing ding mei ahitai ti toh chun ga phondoh u hintin, tuhin, tuni itaonau lamkaina dinga, ikitilkhouna ding uva kadeisah chu, itaonau thupi dinga hi, Pathen thaneina. Pathen thaneina hi, hiche hi, taona bih ni bih thum tabang natao khom u tin, hiche sunga chu aphat ahun toh kituh toh a, Pathen thaneina ho chu isei uva. Pathen thaneina le Pathen athanei dan le, adeh a tu chunga Pathen thaneina, eiho nam chung le tu chung gal a Pathen thaneina akilahna ho, hung kiphon ho, imit tah uva imu ho, eiho nam sung uva itohkhah thil ho uva kona hi, hiche chu ina seidoh diu hintin, ihesoh kei uvin. Pathen thaneina iti ahile, Pathen thaneina chu tepi hilou dan, thil jouse sempa, van le leiset a sunga um jouse sempa kiti chu ama tabanga thanei umlou ahi. Pathen thaneina chu agomso abona kisei jou lou ding hin, Pathen thaneina chungnung, Pathen athanei dan, a thilbol theina chu. Amo a kan sei lha ahile, ima na gel lou jeh a chu, ima na gel lou hin. Giltah in gel a chun. Van le asunga um jouse sempa. Leiset asunga, leiset let dan dan chu te jou hoi talou hin. Ahile leiset asunga um jouse sempa. Ahsi khujat sempa. Leiset a mihem hijat hin sempa chu. Tunia, hiche a thaneina chu atepi beihel thaneina ahitan. Ahile, Pathen athanei dan ho tia ahile, Pathen in sujong asumang thei in, Pathen in hing jong ahing hoi thei kit in, Pathen in soh jong chu leng ahisah thei in, leng jong chu atou muna kon anolha thei kit in, athanei dan pa chu. Pathen in mihem khat jong chu avom in jong asem thei in, akang jong asem thei. Tibukim jong asem thei in, tibukim lou jong asem thei. Athanei dan ho chu. Ahile tu chunga ihetauvin hiche gal hi Pakai in keima khut a um eibouve. Hiche gal hi keiman kaumsah ahin, hiche gal hi keiman kasuhthip louva kalah mang lou le, bei ponte, thip ponte ti. Tu chung gal a jong koi ong, Pathen thaneina ahin. Eiho chunga kicheh tah in Pakai in phat phat chan ahin sulang in, in tunia Pathen thaneina ti thupi mangcha hi, ina kitilkhou diu ahin, hichea hin, keima lunggel ho, ngaito ho, seipong katin, Pathen kamchang ho le Pathen thuhing ho a konin, ana veu tin, isim lhah pipi diuva kadei chu, tunia Rom bung 9 sung hi. Rom bung 9, athupia chun Pathen in Israel alhen atin, hiche hi December 5, 2024, Pathen in athuhing eina houpi nau, mun 198 lah a khat chu ahin. Rom bung 9, bona kan sim lou ding ahi. Chang 11 a panin, chang 11 a panin 29 chan kan sim ding ahi. Le le ngai lou hela, nangma chin lunglut tah in, ana ngai uvin lang. Pathen thu en, ana neo tin, digest ding gong utin, bil lang khat a, ja lang khat a potsah lou helin, hoilai tah chu point a kanei thei ham, kaphatchompi thei ham ti ana ngai ute. Rom bung 9 chang 11 a pat a 29 chan. Achate ni so masangin Rebecca seina ahi, Rebecca chate ni. Achate ni so masangin, chule apha ase imacha abol masangin, toh vanga hilouva, akoupa lunglam le Pathen in alhen dungjuiya lunggotsa chu adetna dinga, amanu jah a, a upa jo chun anaopa sohna atoh ding ahi tia kisei ana hi. Hiche thudol a hin, keiman Jacob kana ngailun, Esau vang kana hot ahi, tin akisun e. Achutile ipi isei dingu ham? Pathen a chondihlouna aume iti dingu ham? Ahipoi. Aman Mosi jah a, keiman kalungsetpa chu lungset ingting, kahepipa chu bou kahepi ding ahi, ati. Chuti ahijeh chun hiche hi alunga tuhpa vang jong hilouva, adalpa vang jong hilouva, alungsetpa Pathen vanga kon joh ahibouve. Pathen lekhabu thun Pharaoh jah a, nachunga kathilbol theina, kavetsah theina dinga, kavetsah theina ding le vannoi leiset a kamin kiphonjelna ding monga nangma katundoh nahi, ati. Chuti chu ahin Pathen in ahepi nom chan ahepi jeh a, alunggot chan chu alung asuhtah ji ahi. Hichea hin nangman kei jah a, achutile ibola eithemmosah ji ham, neiti nate. Ajeh chu alunggot chu koi ham akham thei a? Ahipoi, vo mihem, Pathen douna a donbut nang koi nahim? Thilsem chun asempa jah a, ibola hitia neisem ham, tin tem. Bel leiset lhang khat a, bel khat lutah a den a, khat lulouva den ding. Abel leiset chunga chu, bel dengpa chu achamcham hilou ham? Ahin Pathen in alungsat vetsahna le athilbol thei hetsahna ding lung ngaito a, mangthah dinga gotsa a um lungsatna bel ho chunga alung adehsot le, chule aloupina dinga masanga pat a agotsa ahile, chule alungset bel ho chunga chu aloupina hou ho hetsah ding lung agot ahile, ipi hintem, aman lungset bel tia eiho, Juda lah a kon jeng seh hilouva, chidang namdangte lah a kona jong eikou u ahi. Chutobang chun Hosea lekhabu a, kamite hikhalou ho chu keiman kamite kati ding ahi. Kadeilou nu chu kadeinu kati ding ahi. Nangho keima mite nahipouve, tia ajah uva kiseina laitah chu, amaho Pathen hing chate kiti ding ahiuve, tia kisei bang chu ahi. Israel te thudol Isaiah in asam len, Israel chate twikhanglen kama nel ding jat in tam jongleu, amoh themcha bou, amoh them bou sohcha ding ahi. Ajeh ham itile, Pakai chun athu asuhcham a, ajoh a leiset chunga hi achai ding ahi. Hiche thudol hi Isaiah in masangin asei e. Janel Pakaiyin chikhai ding eina khan lou u hile, Sodom dung isun diu ahin, Gomorrah toh ibah dingu ahi. Pathen in athaneina, avaihomna, akhang akhang a, khang masa tu khang, khang sonson a dinga jong, athanei avaihomna suhlahna a, anatoh thilbol isimlhah ho Pakaiyin inampi diu le adeh a tunia taokhom jouse dingin Pathen phattheiboh pe tauhen lang. Tunin van mun jong Pathen thaneina ahi, leiset jong Pathen vaihomna mama ahi kit in. Akhang akhang a, akhut kituh tang lou Pathen in anop chu alhan a, anop chu apai a, anop chu asuhmang a, anop chu atun a, Pakai thusah a thil jouse hi mihem a dinga hithei lou ho chu Pakai dinga ana hithei soh kei ahi. Tunin Pakaiyin vannoi leiset gambung hiti lai ahi, gam hiti lai ahi. Tu chunga Pathen in imelmate ho toh te dingin Pakaiyin gam len jo, amaho hop thuma tam jo ahi vanguvin, eiho gam joh hi hop thuma len jo gam lentah Pakaiyin eipeuvin. Hiche gam hi napu napate uva kona nachan u nanei in pongsan in nagel tauve ti chu ahipoi. Napu napateu khat le ni jal a kana peh ahi nai, ahivanga keiman semtil a kona kachate nangho dinga hiche gam tum, gam theng dinga keiman, keima neihouna dinguva kana pehsau gam ahi ati. Tuni chan geiyin Pathen jal in hiche gam hi ilo tauvin. Khut peh ti jong eihon ikilamdoh u aumpon ahi. Thingnah khat chunga jong tha nanei pouve tia tuchung thuphona Pakaiyin haosa ho ana houpi sai tan. Akhutia le tunia van jong lei jong aboncha kei ama ahin. He Pu PS in, Pakai kachunga phatna ho hi, eingailutna ho hi ipi peh ding ham kati ahile, van le lei jong ama semsai, ama ngan ahin, peh ding aumpoi ti. Ama chu ama iti kipeh ding ham na, ama ahisa hi. Peh ding, kapeh be ding chu um thei talou hi. Hia Pakaiyin tuchung Pathen Lhagao thuphon aseina, juhing, vahing, chule twitheng, thingnah, hing dildil le huitheng keiman kapeh nau, mun theng, mun nomtah keiman kana peh nahiuve atiuve. Hallelujah. Tahsa Israel te gam sanga nom jo theng jo ngel hi chu. Tunia Pathen in Lhagao Israel te gam nomtah eipeh pau hi. Hin tunia Pakaiyin hiche gam ngah dinga chu Pathen in achate hi eipeh u ahin, hiche gam chunga chun haosa ho mopohna apeh ahin. Tunia igam u hi, tuchung Pathen Lhagao thuphon in, hop thum soh, hop khat hin amelmate kapeh ahitai. Adeh in June 14 ni thuphon a chun sim leu hen lai mun a Pakai in kipat te lai a chun, vel gup kana kou nahiuvin, thum vei bou neidonbut uve. Tunia nagam u hi akeh khat hi melmate khut a kapeh ding tai ati hiche nia chu. Hiche nikho chu Pakai in Elisha themgaopa athi kona Israel lengpa henga chun tol hi thalpi chang apen, jep in ati ahile chun thum vei bou ajep chu. Nga vei gup bei beh najep ta dinga khuti le namelmate chunga chu avel avel a gal najep jat dungjuia chu gal najo ding ahin. Tua hi nangman nga vei gup vei jep talouva thum vei bou najep ahin na, najo jou talou ding ahi ati. Hiche nikho a Pakai in hiche thu mangcha chun gup vei kakou nalah uva thum vei bou neidonbut uvin tunia nagam u keh khat che tai tia pehdoh sai ta. Ahinla hiche chun Pathen mipa lamkaina in, in bel uvin, hung tauvin ahile Pakai in tuni in amipa koma kitepna chu, keima neibel a, leng dang, thanei dang bel talouva, keima muntheng ka angsung nanbel jeh in, keima neison jeh in, keiman nagam u hop thum soh hop khat jong chu kanung peh kit ding nahiuve atiuve. Hallelujah. Hia tunia eiho nam sunga hi, hinge iheuve, vantil gilou Satan chu ama tohgon mong mong ama hina chu Pakai in tu chunga aseitai. Akisem til a pan, apat a pan, aman aneilou chu thutah ahi chu. Aman aneilou chu ngailut ahi ti chu. Melmapa umlou thutah. Akhuti le ama chu joupa ahin. Melmapa umlou chu ngailut ahi. Akhuti le ama chu tolthatpa ahi ta chu. Joupa, tolthatpa. Guchapa hi chu, melmapa ahina mong mong chu. Guchat ding, suhbei ding, jousei ding, toltha ding, suhmang ding, suhset ding chu ama kin hi jeng ahi. Tuni hin Pathen in hiche gamtheng eipeh u ama houna dinga eipeh u hiche gam leiset hi Pakai thaneina mong mong a Pakai in hiche gam hi eina peh u ahi. Tunia ithaneina ho leiset chunga kichat um pen, mihem khat a dinga, Pathen cha khat dinga kichat um pen chu, Pathen in mopohna eipeh pa hi manchah khel ding, Pathen a kon thaneina inei pa hi manchah khel ding tijat um pen ahi. In Rom bung 13 a chun isim tauvin, leng le lal ho jouse, thunei vaipo ho jouse thu thunung uvin, ipi jeh ham itile Pathen phatsah louva kitunga aumpoi ti chu. Akhuti le haosa ho jong chu Pathen atun ahin, athaneinau chu amaho ima umpon, Pathen thaneina ahin. Pathen apeh u mopohna thaneina chu amanchah khel uva ahile ama dinga chu manthahna hiding ahi. Tunin Pathen ama houna dinga gam eipeh u jong, gam beh, vannoi pumpi gamdang toh dinga te dinga neocha ahi. Hiche jong hi ikivetkol jou pouve. Tunia Pathen in, nagam u kavantil ka-opkhum sah a, nagam u hi vantil theng opkhum a, keiman kachenpi theina dinga, nangho a kona kangeh chu igam u bitna ding le, igam u hi venbitna aum a, igam u hi adetna dinga hi, igam u hi melmate khut a che louna dinga chu eihon jong veng jou poute. Pathen eiho a kona angeh chu, nagam u sutheng uvin ti chu ahi. Ipi jeh ham itile eihon ikiven jou pouvin, Pakai vantil ten eivenpi diu ahi. Vantil ho le Pakai chu Lhagao Theng chu abuh toh umkhom thei pon ahi. Khamthei lenna, ju le sa, chule kani gam kisuhbohna lah vantil theng ho cheng thei pon ahi. Hilai mun a hung ti ngai jongle, neh le chah thenglou neh ho um ahile chun soldoh uvin atheng poi ti hi jeng ahi. Kei kaumna hi mun theng in, mun theng a pat a hung kahi jeh chun, hilai mun a um ho hi soldoh uvin, mun theng a pat a hung kahi ati jeng ahi. Houlhacha ho jong asoldoh jeng ahi. Hia Pakai in hiche Pathen in gamtheng hi dinga, vannoi gam jouse hiti lah hi Pathen in avantil aopkhum ding, gamtheng hi dinga Pakai in eipeh jeh uva chu gam hi sutheng teitei uvin eiti u hi chu. Gamdang toh bang lou ding, ipi jeh ham, vantil ten achenpi, van mite Pathen chate hitah jeh uva. Hallelujah. Athenglou toh umkhom theilou chu, chonset toh umkhom theilou u hi. Henge, thal le him amansahna ding jong um nante, haosong apanna ding um nante. Ahinlah tunia jou seilou beh a, haosa ho jeh a igam u hi mang ahi nai. Ipi jeh a amopohna u jou pouvin, gam asuboh tauvin, agam neisun u, khut peh ti akhu, agam jong kivetkol jou pouvin ahile, melmate khutna, hop thum soh hop khat ana che tan ahi. Hiche koi jeh ham, Pathen thaneina, haosa ho chunga mopohna apeh, gam ama houna ding gam chu, ama houna neitalouva, gam suhboh tah jeh uva, melmate khutna Pakaiyin apehdoh. Inunglo kit theina diuva tunia Pakaiyin haosa thupeh chu, gam sutheng uvin, khah uvin, kamaicham sutheng uvin, nangho kisutheng uvin ti chu thupeh. Hin tuni nikho hin, eihon ikisat sang uva hat jo ding, Pakai vantil ten igam u, hilai Thuphon bul til a chun asei. May, June lha gal kipat til a ana sei chu, nagam u hi lha sagi jen Pathen in ana dalhah ahitai ti chu. Gal um masanga pat a chun a, nahon hedoh pouve ti chu. Pathen Lhagao Theng aupkhum ahin, nasuhboh tah jeh uvin, lha sagi jen hi Pathen Lhagao vin vantil nadalhah u ahitai ti chu. Aupkhum thei tapouve. Hia chu hiche gal hi nahin nei u ahi ti chu. Hia chu Satan mun i-ot khah u chu. Tunia lhagao buh in avop khat aumin, muthei changa sunga lhagao buh doikao, thilha sanga lutna, hung kiphong khat aumin, lhagao buh ho munpi ho chun sum ngailutna anei a, thina hinkho aman talouva, akisuhboh ahile, hilai muna chu Diabol mun a-ot khah ahi. Hou lhacha hia, sum lhacha toh akop mai le, ama chu Pathen lhacha theng hithei talou. Indirectly a chu sum, Pathen lhagao mangmat sanga sum joh angailut jeh a chu ama chu sum lhacha, Satan lhacha, Peter banga chu Satan ati nikho chu hitai. Hetthei changa lhagao buh in avop khat aumin, hetthei louva, leiset thil ngaichatna, leiset sum le pai, Pathen angansena toh lou jeh a Satan mun a-ot khah a, asunga Satan pansa a. Lhagao mang hitalouva, sum joh kikhol ho. Hiche ho tabang chu lhagao buh vop mama in, Satan manchah mama le hi kit ahitai. Aman la kihet louna. Ahet lou kal a Satan lhep lha, Satan manchah jong ana um kit ahi. Lhagao buh vop hi chi ni um ahi. Hetthei changa avop pa khu ahile hetsoh kei uvin, akiman a kinodoh tai. Hetthei louva avop ho chu, leiset ngaichatna, sum in avop ho khu ahitai. Lhacha khat a dinga chu. Hiche banga igam u jong hi, Satan mun ipe uve, ipi jeh ham, gam nasuhboh tah jeh a, Satan chu abohna mun a um hi chu. Nathi nai le atheng um ding, aboh nei jeh a chu, aboh chun naumpi chu. Aboh umna chu abohpa thanom, atheng umna chu athengpa umnom ahi. Gam isuhboh tah jeh uva, agilou pan mun anei a, igam u, ijat ham khat che mang ahitai. Hia igam u inunglo kit theina ding le, igam u Pakaiyin eivenbit kit theina ding uva chu, Pakaiyin eiho a kona, adei chu haosa a kona, nagam u kasuhdet peh a, nagam u keiman kavenbit kit a, kanamdet a, kasuhdet theina ding ahi. Keima dei, kavantil aloukhum theina dingin, aphachom pen ding, nahon naveng jou pouve, nakivetkol jou pouve, kei navenpeh uvin kate, navantil ho upkhum sah ing katin, Lhagao Theng, vantil theng ho nasolpeh uvin katin, frontline a gamgi chan a, namelmate ho toh, nachenkhom nauva keiman, kavantil ho, ngahmun sahpeh ing katin, keiman nagam u hi navenpeh nauvinge ati chu. Hiche dinga haosa a kona angeh chu, thildang ahipoi, nagam sutheng in. Nangma kisutheng in, nagam sutheng in ti chu. Hin tuni hin, vannoi gam hiti laiya Pakaiyin, a-o a vilte, Lhagao Theng vilte ahi a chu, gam jong atheng ding Pathen adei mama hin. Hia tunia hi, igam pumpiu, achunga thaneipa Pathen ahi. Hop thum soh hop keh khat, melmate, Meitei te khut a che tan ahi. Tua inei sun u chu, ibol tuh mai le, midang khut a hung che thei kit ahi nalai e. Hian tuchung thuphon a, anununga hung chan asei tan. Namdang khat katildoh ahile, tunia, amaho sanga hatjo nam jong katildoh mo nagel u ham ti chu. Vantil gilou ho hentang pa chun, alung ahi mo le, vantil gilou ta chu ahentom jeh a ibit u chu. Ahentom pa chun, ahin lhadoh thei a nagel mo. Pathen toh hi vantil gilou ahentom chu. Ahentom chu hin lhaja hen tile ama thu hi kit chu. Ahin lhadoh ngenge le iti napan jou dem. Tunia hiche gam hi Pathen in eiho khut a apeh a, ama deisah ibolna diuva Pathen eingah u hi chu. Adeisah ibol lou uva ahile chun midang khut a ahin peh be thei kit nalai hi. Hin thil dang aumpoi, kinel angaipoi, kinah angaipoi, kidou ngaipoi. Tunia gambitna dinga galvon hoi penpen, melmapan ajo lou ding, gambitna dinga, igam u atonsotna khang 10 sunga melman a ima alo thei louna dinga, abit theina dinga, ichendet theina dingu chu igam u suhtheng chu ahi. Khucha gahon nilhum lhum a anga jeh uva gambit ding ahipon ahi. Vantil hon eisuhthengpi diu, eingahpi diu, hiche dinga Pathen in eiho a um, igam ho isuhboh pau chu, isuhtheng u le chun, hiche chu igam u ikihoibitna ding pen u, eiho bol ding pen a Pathen eipeh u. Hin tuni in, haosa ho dingin tao tin, Pakai in lungthim uva, o jahsa Pathen anganseinau mopohna hi asuhbulhitna ding haosa ho ding taopi utin, chule Pakai in avantil ho, gamtheng hi dinga, gamtip hi dinga, vannoi gam hiti lai Pathen in avantil aupkhum gam hi dinga, ngahmun asahna mun, gamtheng hi dinga eipeh u gam hi, Pakai in avantil muntina, achate chenna jouse, ipu ipa khang uva ana pehsa gam ho hi, avantil ten eiupkhumpi uva, eichenpi theina ding uvin, hiteni ding chan a tao utin, Joljam haosapu, Pa Houpu in, Upa Houpu in, ama in taojona eineipeh u hon u, tao ute. Hallelujah, hallelujah, hatchungnung ka Pathen. Ka ma u napuiya tuni chan geiya Pakai. Na koma tao jing thei ding le thum jing thei a. Kilungtoh tah a na angsunga hun bel jing thei a nei koi jal un na kom kipa thu kasei nahi. Pakai, nangman nei deisah nau chu. Haosa hon jong na gam sutheng un. Na khosagao lungset un khotouvin ngailun ti chu nei thupeh u ahin. Nang thupeh banga chon ding tah sangin athi mah danin hinkho haosa hon jong kamang uvin. Pakai, haosa ho chunga na lungdam lou ding chu Pakai, kagel uva ahile kathoh jou pouvin ahi. Pakai, lungset tah in haosa ho lunggel ngaitona, sum duh jeh le ama inchen ding deina jeh le thungailouna lungthim kanei ho jouseu, lungtahna kanei ho hi nangman hiche lunggel ngaitona pa nei lah mang peh un lang, nei kaldoh peh un lang, nangma thununna, keima nei ngailut u le kathupeh nanit diu ahi ti chu, nathupeh kanit theina diuvin haosa ho jouse lungthim ngaitona pa nangman athah nei sempeh diuvin na koma kataovin ahi. Pakai, kalunggel u, kakhel theilou nau jong Pakai, hiche chonsetna pa chu nangman nei lah mang peh lou le, keiho le keiho kakiladoh thei tapouvin. Lungset tah in haosa ho lungthim le ngaitona, kagam u nangman na opkhum theina dinga, sutheng thei ding le nangma thupeh nit thei dinga, lunggel pha nei pe tauvin tin, ka Pakai u Nazareth Jesu mina kahung taovin ahi. Amen. Taona khat na mang jom kit u tin, cheu teng le lasa ding nu na kou diu hin. John bung 19. Chang 10. Hijeh chun Pilat in ajah a, nei hou lou ding ham? Nangma lhadohna ding jong, chule thingpel a khetbehna ding jong, thu kanei hi nahet lou ham, ati. Jesun adonbut in, chunga kona kipe lou hile chun, nangman kachunga thuneina himhim nanei lou ding ahi. Hijeh chun nakhut a eipedoh pa chonsetna achungnung e, ati. Asempa thutan dinga kigongpa chu, athaneina chu koiyin apeh ham ti chu akigeldoh lou hin. Hia chu asempa dehna dinga chu hiche nikhoa chu governor avaihomna chu Jesu chunga thutanna dinga pang ahin. Hia Pakai in ahousetna chu ahin, ahousalna chu ahin. Tunia, haosan Pathen eipeh u thaneina chu, ama deiya, ama lunglhaina, apepa ama deina chu manchah tei ngai ti chu, tunia, avel a iseidoh nom u ahin. Tuhin, taona bih nina ana lut u tin. Inam pumpi uvin, henge petition, Kuki Black Day tuni chan gei in amang uvin. Asang asang a themmo lim, athu ho akisei chai naipon. Doctor Pu T Lunkim in, kachunga vaihom kahiuve, ati jeh uva chu, amaho koma ingeh u ahi ati chu. Sah ni ni man uva, achung thu seilhah ahina dinga chu, nachunga vaihom kahiuve, India noi neiuve ti jeh uva chu, akhut a kachunga vaihom nahiu le tia hi, amaho koma ithu chu kilhut ahi ati. Ahivangin tuni chan gei in, India government a kona donbutna aumpon ahi. Tuni chan gei in. 1990s laiya, ithinau, imollemna ho. Tuchung gal a jong, ami a sei dinga, mi 229 ana thi ahitai. In jong, lou jong, gam jong, ijat ham khat ichan tauvin, houin jeng jong, 300 val kihal lha ahi kiti ahi. IDPs galjam, 40,000 val aumin. Tuni chan gei in ichung thu hi seilouvin, athu athu in, athak athak in, akisip be, akisip be kit tai. Eiho khankho ding leiya, leiset government aumpon ahi. Eiho chungthu ding, ihing ikom, ikinaipi ho jong khatcha eiho langa pang ding le eipanhu ding uva thusei ding khatcha aumpon ahi, tuni chan gei. Ahinglai ho simlou, athisa mona neilou thi ho chungthu sei ding koima aumpon ahi. UN jong aumpon ahi, India government jong aumpon ahi. Hiche laitah in ihamphat nau tunia Pakai in, ajeh chu vannoi mi ihipouvin, vanmi Pathen chate ihi jeh uvin, ichungthu sei dingin Pathen Lhagao amatah, ningkum kum masa, kum masa, 2023 May 13 chun Pathen Lhagao amatah ahung kumlha tan ahi. Hallelujah. May 13, 2023, Pathen Lhagao amatah in eivil nau masatpen ni ahi. Inam pumpiu, inam miteu kibolna jouse ipauvin avengam tapon, van laltouna touva, vantil ho chunga jong thunei, Lucifer chunga jong thunei, Michael chunga jong thunei, Pharaoh jong ana tungpa, tunia eiho nam a dinga US President pa eitunpeh pau, van le leiya thilsem jouse chunga thuneipa in alaltouna atouthim thei talou helin, angailutna jalin, kithupi dansah louvin, alaltouna atoudan louvin, ngailutna jalin achate, May 13, 2023, pung 11 chun Lhagao Theng in eivil tauvin ahi. Hallelujah. Ichungthu sei ding le athu thu a seilou um jouse ho chu, sutlhap lama um ho jouse chu aman aphat aphat in, aphat phat chun eivil un, ithu eilhappeh uvin. Hallelujah. Gam pumpia vaihompan jong changkhat jong keh naipon, i Pathen um vang, van mun chan gei ding thu eiseipeh tauve. Hallelujah. Ichan ding ho kipa um mong mong ahi. Ajeh chu Pa chate hitah jeh uva chu vannoi ichungthu tan ding le sei ding um talou ahi. Hallelujah. Ipi jeh inem itile vantil ho thu jong tan nalai ding, Pathen in vantil ho chunga jong thaneina ama noi diuva acha eisem u ahitai. Hallelujah. Yes, eiho chungthu sei ding chu Pathen, ipau ama mama ahi. Hallelujah. Hia namdang koima chan kama keh theilou. Vantil gilou hon asei theilou hi, Pakai in sei in ati jeh a asei u ahi. Vantil theng hon amaho chama asei theilou hi, Pakai in sei in ati phat a asei u ahi bouve. Tuin inam makho ding ho jong Pakai in sei in ati tengle, mihem ho ahin manchah thei thei ho chu ahin manchah, ahin seidoh sah tengle ahin sei pan ding ahi. Pathen thu louva koiman kam akeh lou ding ahi. Ijeh inem Pathen chate ihiuve. Hallelujah. Pathen vil ihiuve. Hin tu chung gal a Pakai in, nakisonna ho jouse kasubei tah a nanam u katun lou ding ahi ati chu. Chihna in ikisong nalai uve, haosatna in ikisong nalai uve, ibol theinauvin ikisong nalai uve. Hiche ho jouse hi, nakisonna ho kalah manga, kasuhnem a, namihing hinau hi kasuhmang tah a keiman nanam u katun lou ding ahi ati. Hia tuni in Pakai in, ipu Gideon phat laiya Pakai kouna changpan, thumvei apatep nunga Pathen sol mong mong, kou mong mong kei tai, lamkai ding mong mong kei tai tin kihet chet tan, hichea chun Pakai in Midian mite kisatpi ding sepai 30,000 ahin kitildoh tan. Hiva chun Pakai in, tuhin najosah u leng, nangmaho thahna gal jou, nangmaho chihna bol theina gal bol them jeh a jouva nakisim diu kanom poi ati tan ahi. Keima mong mong neisuhmil ding u, keima mong mong kajopeh ding photchetna dinga keiman tunia 30,000 lah a chun ameisan a kicha jouse nungsol in ati ahile, 30,000 lah a chun 20,000 anung che tauvin ahi. 33.3%, 34% tabang chu umden tauvin ahi, 10,000. Ahile, 10,000 lah a chun Pakai in ahin lhichil kit tan ahile, hiva chun agomin seiutin, mi 300 bou akilhengdoh tan. Mi 300 bou chu hi ahile chun, 30,000 a kona 10,000, abana 10,000 a kona chu 300 bou kilhengdoh ahile, ijat percent hitam? 1%. 1% bou ta chu. Hia chu Gideon le asepai ho chu 1% chu amaho panna ahin, 99% Pathen pang ahi. Hallelujah. 99% chu, amaho hina in kisei diu jeh a chu, 99% chu Pathen anungsol a, 1% bou mangcha a, amaho chu atahsa bou a panga, Pathen gal asat ahitan ahi. Hallelujah. Avantil te ho toh kithoa. Israel Gideon sepai hangsan ho chun mi 300 bou, 1% hon pang uva, 99% chu Pathen pang ahitan ahi. Hiva chun Pathen galjona amu tauvin ahi. Tu chunga jong hilai muna, eiho nam galsat dinga Pathen in, eiho thisan a, eiho himna thal a, eiho thaneina, chihna, boltheina galsat ding Pathen eiphal pouve. Pa chate ihiuvin, nagal u kin satpeh nange, kasei ngai uvin. Nangho a kona kadei, cha in um uvin. Keima kachate cha um in um uvin, ti chu Pakai in eikou nau, eingeh nau. Nagalsat diu napa kei kaum nai ti chu. Kavantil theng ho kapeh ding neive ti chu. Nanghon imacha boldoh pouvin nate. Ajeh chu namelmateu hop thum, nangho sanga hop thum a tamjo ahiuvin. Nangho ima ti ahipoi. Nini jong ding jou pouvin nate eitiuvin. Pakai in tu chungin avantil te galmun a eisolpeh uvin. Vantil ho chunga thunei pan, avantil ho, achate galsat ding eisolpeh tauve. Hallelujah. Vantil gilou ho chunga thanei pa chun, imelmateu a Pathen chu, vannoi khang thusim a umkhalou, thilha leng lentah tah ho chu, amantom in, ahentom in, achate ihinau, Pathen thaneina chu eimusah tauvin ahi. Pathen thangvah in umhen, i Pathen u thanei mong mong in. Hia tunia Pakaiyin, nagam u sangin, nalhagao u ka-it joi. Chule natahsa u sangin jong nalhagao u ka-it joi. Kangailu joi ti ahin. Ahin tunia Pakaiyin, itahsa u jong eingailutpeh uve. Hallelujah. Imunau chu ipi ham? Israel te kana kou, kana pui, kalunghan tengle, kasuhmang jeng ahi ti chu na, thungailou ho chu. Thumang lou ho chu khatvei soh a kasuhmang jeng ahi ti chu. Ahin nangho nam vang hitabang chu kabol thei poi. Leiset jong kamkah kavelhumsah jeng ahin Israel te kana pui lai chun. Nangho kachate kangailut jin hitabang chu kabol thei pouve. Israel te kapui sang nangho kapuina hi ahahsa jon ahi. Ajeh chu keiman kalunghan kasoh jeng poi. Ipi jeh ham itile, nasung uva um lhagao chu asohchet theina ding, natahsa u jong chu keiman kahuhdoh dimdim ahi ti chu. Katongkha poi. Tuni in nagin chu atahsan lou ho kingai jouvin atin, Thuphon a asei tai. Atahsan ho kingai lou, atahsan ho kingai jouvin, kalhacha ho, atahsan ho kingai jouvin, nagin mopau, agilou pa, Beelzebul, thilha lengpa tia hilai mun a kiphong hi, nagin gin mopau chu hileng, sotpeh a, tuna seive, katibah adam hi, kakhut kakeng, katibah imacha aumpoi, ima tipoi natiuve ti chu. Nagin mopau chu hi poupou lang, tunia khatcha hi, nasei bangbang uva nachung uva lhung gam ding ahitai ti. Ahin Pakai, eingah nalai jouvin hin tuni chan gei in. Alhacha ho chunga akhut alha pon ahi Pakaiyin. Alhacha ho chunga alunghang jeng pon ahi Pakaiyin. Tuni chan eingah uvin ahi. Eingah nalai uvin. Thu ala jeng pon ahi Pakaiyin. Ajeh chu ilhagao u hi akidalha umlou, huhhing ichan teni teni, itahsa u jong eivenbitpeh uvin ahi. Hallelujah. Hin imelmateu sahem banga, nangho hi namelma hon Israel te chu Egypt miten soh dinga avet la lou ahi ti chu. Ahivanga nangho hi soh ding kiu ahipon, thah chimit ding, suh chimit ding, nathisan u hi soh ding bou hi, hitia navet la lou ahi ti chu. Namelmateu hin, sahem lungchang pua, hiche sahem kamsunga kona keiman, natahsa u, tahsan ho jong, tahsan lou ho jong, melma gama kona, melmaten thah chimit ding, athisa keiman, kahin huhdoh neive, hallelujah. Tahsa jong, ademdem pa jong ahin huhdoh ahibouve. Aman akihet lou ahibouve. Hin tuni hin itahsa u Pakaiyin angailu in, itahsa u sang lhagao angailu jo nai. Ahinlah tuchung tahsa gal inei nalai u jeh chun, lhagao gal jong sat jing ihi jeh uvin chun tahsa gal a tunia Pakaiyin melmate ho toh achesa a, Pathen galmun a vantil eisolpeh uva, inam sepai ho, amanchah ho, akhut lai ho ana jah a, melma ho khut a boi laitah in ikicho hing bang uva, tutua inam sung uva front line a ding ho, kho le kho kinaicha a gamgi china cheng ho, inam mite ho, atangdan ho chan geiya tunia, amaho jong Pakaiyin alhagao u ngailutna jal a atahsa u ahin huhbit kit a, henge heve, galpi len, Meitei gal inei uvin, tuhin gal nina kipan tan ahi. Hiche gal sunga jong Pathen in itahsau eihuhbit peh uva, hiche tahsa huhdohna dinga nam mite, numei chapang, koi jouse huhhingna dinga, tahsa kivenbitna dinga, nam sepai ahinna thisan phal ngama pang ho, amaho dinga ina tao diu, chule inam mite ho tahsa jong Pathen in huhhing achan uva, vantil eisolpeh uva galmuna venbit achan theina diuvin taopeh utin, chule nam sepai ho dingin taopeh utin, inam pumpi diuva tuni chan geiya min einoise nau galvon khat inei pouve, Kuki ten. Meitei ten galvon anei uvin ahat uve, Naga ten galvon anei uvin ahat uve. Tuchung thuphon a pat a ana seisa, nangho nam hi nakilungkhat thei pouve, nakilungkhat pouve. Hijeh a mi noise nachan uva, mi kichepna nei uve ti hi. Sum crore crore nei jongle, inpi jat thupi nei jongle hon, ikilungkhat lou uva ahile tua sanga ithi melse nalai ding u ahi. Tuchung gal, atia gal ijona ding u hi, din khat a ding ding, kilungkhat ding hi ahi. Seitho kilungkhatna hilou, atahtah a kilungkhatna pa khu nei ngai je. Pathen panpi thei ding kilungkhatna khu nei ngai je. Hiche galvon kilungkhatna neilou te ahijeh uva, melmaten hitia kichepna inei jing u hi. Thil jeh dang ahipoi, nakilungkhat pouve, mi noise nachang uve ti hi. Ipi jeh ham, nakilungkhat pouvin, nakithakhat pouvin, nakikhankhan uvin, hijeh a hi, midang jat dang namdang hon nanoise uva, hitia hi, kichepna ding bou va navet la lou ahi ti. Eihon mun i-ot jeh u chula, kei Pathen khat kahi bang nangho khat hiuvin ti, eiho khat kihi nom lou. Hiche va Satan hung kijep lut ta, Satan mun i-ot tau chula, kibung khanna, division, division. Vision ni, lunggel ni inei jeh uva chu, lunggel khat pa Satan hung lut hi chu. Lunggel khat inei u ngai hi. Inam pumpiu. Tunia, gal ijona ding le, melmaten inoise louna diu. Galvon thupi pen chu, din khat a dinkhom theina, kipumkhatna, kilungkhatna hi. Hiche galvon chu nampi dingin, inam pumpiu nam lamkai ho jouse kilungkhat theina dingin tao utin, Pathen khat ahina pa, ihetdoh uva, adeh a tu chunga galmuna Pakaiyin avantil eisolpeh uva, nam sepai ho, amanchah ho jouse, himla thal jouse amanchahpeh uva vantil hon. Adeh a, atangdan ho ahin, tua front line, gamgi chena, in le lou kihal ho, adang dang ho, boina tuh ho jouse jong, makhoa thina thei dinmuna hung ding thei u ahin. Hiche jong Pakaiyin tahsa jong ahuhhing uva, Pathen loupina mu theina ding uvin, nam mite ho, galmun, gamgi chena cheng ho ding jong natao ute. Pastor Ngamlun tao jona ineipeh u hon o, tu item hi. Ka Pakai le ka Pathen nangma. Kilungkhat a lhagao neipe. Chungnungpen a chom Pathen loupi. Chule lei chunga nangma bou, bou a kon a cheng. Tunin ka insung uva keiho chunga cham a len lou a le nangma lou. Maka, jouse a kon a nangma phatna hi ka. Tunin ka insung uva ka kilungkhat. Ka insung uva ka kihepi. Ka insung uva ka kikhutu thei lou na. Ipi jeh pen na le na. Khoto them nangma. Mi lungset them nangma. Nangma mo. Ngai. Khuta toh chonphat toh. Them na nangma le. Tuna hi ka insung uva. Keima chunga le. Ichan kei jong le Pakai. Nangma na chon thil na, na mi mona. Ka ngailutna khel ding ponte. Nangma le. Kipana lo. Ichan geiya i ngailu mai a Pa. Tuni chan jong na. Frontline a insung mite, ka sopi ka u ka naote, vel lama nga dingte, lungthim pumpi la ngaito lungthim a, nangma kisot theina diuvin, nangman, na loupina insung a kit in, hin hinpi teitei ding na koma, gam kijuiya, insung mite, nangman lungthim na thilbol theina, na loupina, keima eithahsah. Pakai nanga hin. Ei ngailu uva, tuni chana achate phattheina tamtah eipuihoi jing u Emmanuel ka Pathen, namin loupi kahin thangvah khom u ahi. Na phatna kidang neichan uvin he Pa. Tunin jong kalung hesuhna ho, kakipana ho, nakoma lhut theina laiyin kaum uvin. Kalung hesuhna ho jong nangma kom kahin lhut uvin. Kakipah uve he Pa. Hitabang thilpha neibolpeh ho pi Pakai. Asan ji hetave le ve ichan geiyin kahinkho anom ta ding em. Hijongle he Pa lungset tah a nakoma kahung tao khom u. Frontline a ding sopi ho ahin. Gamgi juiya um insung mite ho. Setto lungdon mangbah nan. Alhun len louna diuvin nangma Lhagao Theng na thahat thilbol theina. Na vantil hin nga tupsah dingin kahin taopeh jouvin ahi. Tuni chana tao khom jinga neikoi nau kipa thu hin seiyin. Kamalam hinkho diuva, khat le khat kakitao kop jing nau hi. Keima ho kitao kop vang ima hipon tin. Na phattheina tamtah jong nangman neivangboh jo tauvin tin Pakai Jesu minin kahung tao khom un ahi. Nu Thethem, nakou te. Item khat ichelhah pai diu hi. Athumna ding. Hello, hello. Ichennau vannoi ti line sang e. Thei po pi ta. Luke bung 20. Chuin hitin ahi, chang 1 a pat a kasim ahi. Chulai chun nikhat aman houin a thupha ahil lhanga miho thu ahil pet in, thempu pipu ho, dan thusun ho toh upa ho ahenga ahung un ajah a, ipi thuneina a hi hiti ho hi nabol ham? Koi ham hiche thuneina napeh ahi, neiseipeh un atiuve. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, keiman jong nangho thu khat dong inge kate, neiseipeh un. John baptize chansah chu vana kon ham, mihema kon ham? Chuin amaho akingaito uvin, vana kon ahi tiu henla, tileu henla, ibola ama natahsan lou u ham, tintin, mihema kon ahi tileu henla, miho jousen songa eisei dingu ahin, ijeh inem itile amahon John chu themgao ahi tia ajopsah u ahi, akitiuvin. Chuin amahon, hoiya kon ham kahepouve, tin adonbut tauve. Houlhacha hon ajou jou aseinau Jesu masanga ajounau chu ahin. Jesu thaneina chu Pathen a kon ahi hesasa a, Pa a kon ahi hesasa a, interrogation ana bol u chu ahin. Answer jong Pakai in, vana kon, John thaneina chu koiyin apeh ham, John Baptist chu thaneina chu koiyin apeh ham, vana kon ham, mihema kon ham, ahesasa a chu kihetmosah uva kahepouve tia amaho ding kigelna ding asei u ahi. Tunia inam sung uva hiche gal hi muthim khovah, khovah muthim hisah te tunia mi tamtah in hiche gal hi ipi gal ham ti hesasa kihetmosah um jongle, tunia nang le kei in hiche gal hi Pathen kouna gal ahi ti ihetthem jeh in Pa Pathen thangvah uve. Pathen kouna gal ahin, a-im hon jong aseidoh nomlou, akam a potsah nomlou hon jong Pathen gal mong mong ahi. Chule hiche gal hi Pathen khut a um ahin, aman asubei lou le kisubei lou ding gal, Pathen gal ahi. Hiche gal hi mihem gal ahipoi, Pathen gal ahi. Hin Pathen in thuneina, nam lamkai ho, chule nam sepai lamkai ho, ana peh ho achesa na sukhel uvin, amangkhel uvin, tunin vang Pathen kouna ijah u toh kilhona, nam lamkai ho, chule nam sepai hon jong Pathen apeh u thaneina pa hi nam huhbitna ding le nam kipumkhatna dinga amanchahna dinga itao u ahin, tuhin ajona dinga Pakai in gam jong mang ding, natahsau jong mang ding, leiya gam tep, India gam pumpi te neiu jongleu hen amang ding ahibouve. Inam pumpiu itahsau, hiche gal ajat jat gal lhun bebe henlang, gal a kon in sohcha jongleu hen, itahsau jong chu mon mang thei ding, bei thei ding ahi. Igam u sanga Pakai in a-it joh khat aumin, itahsau sanga Pakai in angailut joh khat aume. Hiche chu Kuki-Zo chate lhagao khat beh a kidalha umlou hela, khat jong paimang a umlou hela, vanmun ilhun theina dingu, ilhagao u ngailutna jal a, lhagao vanmun achan theina dinga, Lhagao Theng in lhagao ho koukhom ahung ahi. Hin tuni hin sopite, Pakai in tahsa gal in, Meitei gal in itahsa ahuhhing tan ahi. Pakai in igam u tamtah abona che dingsa Pathen in hopni eidalhah peh nalai uvin ahi. Ilodan nalai uve. Ahin hiteni sanga Pakai in ilhagao u angailu joh ahin. Tuni in inam sung uva Kuki-Zo chate lhagao jouse kelngoi vahmang ilhagao u huhhing achan theina ding le agahuhdoh dinga Pakai in anganse houlhacha ho tunia taopi kit utin, kum 3 lhing ahitan, alung u tah um jongle Pakai in achung uva thu tan tahen na, natong tahen. Suhnempi hen, Pathen amopohna thaneina mangcha khel houlhacha ho, Pakai in thinggo banga hi hung go diu ahi ti chu. Hin Pakai in tunia inam sung uva lhacha ho hi amaho jong taopi kit utin, Pathen in kouna u kum 3 sunga tuni chan geiya kisih theilou hon kigeldohna nei uva, Pathen amopohnau kelngoi ho chunga kelngoi athao lai lai kithana ding ahipon, kelngoi avahmang ho gahuhdoh dinga anganseu ahi. Athaneina amangcha khel tauve, houlhacha hon. Houbung maicham sum theng, sum theng lou adet khan tapouve. Sum chunga athaneina ve ahivangin, atheng theng lou adet khan diu, adet khan tapouve. Amangcha khel tauve. Pathen akounauva, athaneina Pathen authority apeh te ho hi, Pathen dei banga amanchahna dinga itaopi diu. Lhagao mang inam sung uva, vah mang jouse huhhing a um theina dinga, itaopi diu ahin, hiche dinga Pathen kamchang mun hin sim nge. Tunin hiche kakouna hi, nangho nam mite bou hilouvin, vannoi min ajahna dinga, ajah theina dinga, vannoi min kangailutna ahet theina dinga, kamanchah dinga kalhendoh kanam mite kakouna o nahiuve. Hijeh chun ibola nangho tunia kinel nalai nahiuvam? Nagam u salvah tauvin. Nangho kalhendoh mite, idinga ngailutna akalson louva, kinelna nanei jou ham? Chutile iti huhhingna thu midangte henga nalhut thei diu ham? Tunin nangma mitkama bohhel nakiladoh louva ahile, midang mit a iti bohhel naladoh ding ham? Hijeh chun midanga kabuipi theina dingin amasan nangho mit a mitkam a bohhel kiladoh masat uvin. Hin tuni in, inam sung uva, lhagao boh in, ahen tang, chonset thanga ona lai ho, hiche ho mitboh iladoh peh, ihuhdoh peh uva, Pathen jal a, eiho nam sunga Pathen in, lhagao mang kelngoi akhop tup tengle, changtah nangho nam sunga kalhendoh tengle, namdang tia kalhen pan ding ahi ati. Hallelujah. Hin imopohnau hi len mong mong ahin. Hichun niseh a tao ho, alhacha tahsan hon jong, imopohnau ikisuhbulhit na diu man tao utin, akhatna a chun, houlhacha ho dingin taopi ute, tuchan lungtah nalai ho. Anina a chun, lhagao mang ho jouse dingin taopi ute. Athumna a chun, eiho cheh jong Pathen mopohna, inam sung u, mitboh ikiladoh uva, lhagao mang ihuhdoh uva, namdangte dinga jong Pathen in, acha ahinau vannoi mi amusah nom ahin. Pathen chate hinau hi vannoi min amudoh theina dinga, eiho atahsan hon Pathen chate chonna ichondoh jouna diu, Pathen eipeh u mopohna isuhbulhit jouna diu, lhagao mang khat beh ihuhdoh jou thei chehna dingin, eima dingin kitao utin, tunia dingin tao jona keiman nei tange, tao ute. Pathen chate nei kounau banga Pakai, nakouna o kajah uva, nakouna hi Pathen, o kadonbut theina diu, o Pakai, nalhacha ho jong chu kum thum nunga lungtah nalai lou chan lai. Tunin ngailutna in kahin taopeh nalai. Atahsan hung gon ding cheh ding ahi nati. O Pathen, nasuhhing thei lou. Lungset in eibol thei lou. Kanampi uva nalhacha, lungtah nalai ho jong Pathen, neisuhmempi dingin katao Pakai. Nalhacha thaneina napeh. Athaneinau chunga kona thaneina aneite ho hi nangma dei banga manchah thei ding katao e. Hiche thaneina neipeh, hiche Pakai vangbohna tha neipeh te, apipa nangma dei banga kajah e. Lhagao lam chihna, lhagao lam hetna kalhasam tai. Lungset in Pathen nabol uva, hetna kha, hetna thah thah neipeh uva, chihna thah thah neipeh uva, kanam pumpiu lhagao chihna, nalhacha ho lungpatna honna, mitvahna napeh a, kanam pumpi uva Pathen, chonsetna thah thah, lhagao sop theng na thisan in, nei ngansi nau, akidalham lou in kachan thei, ka nam pumpi uva, na kelngoi chengse Lhagao mei. Hiche dinga na manchah na lhacha, na mithengte jouse jong Pakai. Hallelujah. Nei chan lou. Christa sepai hamsa nei. Pakai na leng. O nei ngansi na. Na subulhit jong. Lhagao mong khat beh man thei. Lhagao mong khat beh hung. Thutah ngailutna chondoh jou thei. Nei panpi uvin. Nei kithopi. Nunna kana chonset ka vetsah chu. Amen. Hallelujah. Lhagao galjona ding, lhagao mangmatna ding, galvon thupi pen chu ngailut ahi, ngailutna ompho ahi. Ngailutna louvin lhagao mang huhdoh pouvin nate ti Pakai kamsang ahi. He Pa, nangma houna ding gamtheng neipeh uvin. Gam beh neocha kanei u jong kakivetkol jou pouvin. Kasubuh uve, nei ngaidam un. Kum thum sutheng un neiti nalai uvin nang, kasubuh nalai uvin. Nangma joh ka oimo nalai uve. O, melma gam a kona, gal masa a thisan a lun kangsah ding tahsa eisumang ding u, melma ho a kon in neihuhdoh uvin. Hiche jong kagel phat tapouve Pakai. Athisa kahi bouve. Nangma thaneina, nangma kouna gal ahi ti kakam uvin jong kaseidoh nom pouvin. Hitobang kitah lou te chu kahi. Hitobang a louchal te chu kahi nalai uve Pakai. Lungset in nei ngaidam un. Tunia nangman akidalhah um louhel a huhhing kachan theina diuva, Pakai nangma in nangailut kouna neihung jahsah nau, ngailutna nanam u katun ding ahi natin. Thil dang dang kabuipi nalai uvin, khat le khat kingailut ding hi chungnungpen a neithupeh u hi. Lungset in ngailutna galvon neipe soh kei uvin. Vana nalung achankim bang leiya jong nalung chankim hen. Tuni nikho nanam lhante chunga jong Pakai, navantil hin opkhumsah kit na. Namin jal a lhagao meitih khoma nampi dinga mitlhi senga kataonau, apat apat tuchan neijosah jeh uvin namin theng thangvah in kipa thu seiyin, jing nikho dinga jong nalhonpina nakithopina ngaicha kit na. Hicheng jouse a dinga chun tahsa lhagao gal kajo theina diuva, lengpan neithupeh chengse ho khatcha thon louhel a kasubulhit jouna diu thahatna nanga konin nangailutna hin thum be in, Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Hallelujah. Damsel sel u tin, jing thang chani, jing Saturday ahin, thanom tah in hung vaikon kit u te. Jing nikho counseling class vel 133 channa hiding ahitan, tunin nam sunga